Perła Kaszub za bogaty 35-letni dorobek artystyczny oraz propagowanie kaszubskich wartości artystycznych w kraju i za granicą dla kaszubskiego zespołu pieśni i tańca Sierako. Pani dyrektor trzyma ich tak mocną ręką, dlatego jest tak dobrze. Gratulujemy i pani dyrektor, i władzom gminy takiego wspaniałego zespołu. Wszystkiego dobrego. Kultywować nasz piękny język i taniec. To jest zasługa wielu pokoleń, młodych ludzi, młodych, starych, a przede wszystkim zasługa też tych, którzy już od nas odeszli, czyli instruktorów muzycznych, świętej pamięci pana Kwietnia, pana Waśniewskiego, także to też jest Gospodyń jest wyjątkowe, bo działa bardzo szeroko, na szerokiej niwie. Panie Wojtku, proszę odczytać. Szefem koła gospodyń jest pani Halina Miotk. To ta pani w środku. A Perła Kaszub za aktywne działanie na rzecz lokalnego środowiska, wspieranie akcji charytatywnych, a także promocją Szwajcarii Kaszubskiej. Muszę dodać, proszę Państwa, że brawa duże, że przy zgłoszeniu tego koła było bardzo dużo opinii, również z Gdańska. Także bardzo mocne uzasadnienie. Serdecznie gratuluję. Produkcji mebli tapicerowanych. Stark, producent mebli Izabela Stark z Mezowa. Zapraszamy panią Izabelę, właścicielkę. Dla kobiet bardzo serdecznie gratulujemy. Kapituła była zachwycona wizytą w waszej firmie. No i stąd też taka decyzja. Wszystkiego dobrego życzymy na przyszłość. Zapraszam na scenę właścicieli, panią Danutę i Proszę Państwa, na terenie powiatu działają, z tego co pamiętam, 3 sklepy pod hasłem Max Xavier, a w ogóle chyba jest 7, tak? Cała sieć sklepów. Ja to przeczytam za co? Za stworzenie sieci sklepów oraz bogatej oferty handlowej promującej regionalne produkty spożywcze. Chciałby zobaczyć fantastyczne miejsce dla dzieci, dla dzieciaków przedszkolnych i tych jeszcze, które dopiero są w tym wieku, jak to mówi się, żłobkowym. O właśnie, to proszę się wybrać do Bocianowa. Podstaw było tak zaprojektowane, aby było to funkcjonalne, wygodne dla dzieci, a nade wszystko bezpieczne. I taka mała dygresja, jak rok temu otwieraliśmy naszą placówkę, gościliśmy szanownych gości ze starostwa i Państwo na takich życzeniach nam przedstawili, żeby misją naszą była satysfakcja z tej placówki, a u dzieci gościł codziennie uśmiech na twarzy. To się spełniło. Fundacja działa od 2000 roku, a więc trochę dłużej niż nagroda Perły Kaszub, a nagroda za stworzenie nowoczesnej infrastruktury i profesjonalnej oferty pomocy dzieciom niepełnosprawnym. Stworzył piękne miejsce i cały taki kompleks dla osób dorosłych, tych, które nie mogą w takim funkcjonować w takim świecie pełnym, zawodowym, społecznym, ale tam znajdują wspaniałe miejsce i tam się realizują, tam się uczą, tam pracują. Bardzo serdecznie. To nie jest nagroda dla mnie, to jest nagroda dla pracowników, dla wolontariuszy, dla osób, które oddawały serce, żeby to miejsce stworzyć i wydaje mi się, że zasłużyli na to naprawdę, na tą nagrodę bardzo mocno. Dla terapeutów, pracowników. Ja chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy w nas uwierzyli, którzy nam pomagają i wszystkich oczywiście zapraszam do pięknej Stężycy. Mistrz Polski, uczestnik Mistrzostw Europy i Świata w kolarstwie szosowym Szymon Zajdą. Zapraszamy naszego wspaniałego młodego kolarza. Szymon jest zawodnikiem Gminnego Klubu Sportowego Kaktusja, a otrzymuje perłę za wysokie osiągnięcia sportowe w kolarstwie szosowym oraz liczne sukcesy na zawodach w kraju. Serdecznie. Zawsze się stresuję, jak coś mam powiedzieć, ale muszę teraz, bo
Ta nagroda to jest zasługa trenerów, działaczy, sponsorów i moich kolegów, którzy często wypływają żyły na zawodach, żebym ja mógł bezpiecznie dojechać do mety. No, króciutko miał być to jeszcze. Dziękuję bardzo za tą nagrodę. Jest duże wyróżnienie i na pewno dalsza mobilizacja, żebym mógł ciężej pracować i jeszcze bardziej być dumny i żebyście wy byli ze mnie dumni. Dziękuję bardzo. Województwa Kaszubskiego pod takim hasłem Made in Kaszebę otrzymuje artysta plastyk pani Małgorzata Walkosz-Lewandowska w sposób tradycyjny wzory kaszubskie. O. Serdecznie gratuluję. Pani Małgorzata Walkosz-Lewandowska. Studio Berda, firma w Borowie. Od jakiegoś czasu firma ma swoją siedzibę w Borowie, ale związana właściwie z kartuzami. Pan Paweł Nowak dzisiaj bez akordeonu. Proszę Państwa, I muszę powiedzieć, że ten festiwal akordeonowy w Sulęczynie, który jest największą tego typu imprezą w Polsce, to na pewno nie jest wyłącznie moje dzieło, bo na to dzieło, do jego powstania przyczyniło się wiele osób, począwszy od Ireneusza Kordy, z którym przez 12 lat budowaliśmy tą imprezę. Muszę też podziękować mojej żonie, jej rodzicom, moim rodzicom, którzy także się mocno angażują w tę imprezę, wszystkim sponsorom, włodarzom i wójtowi Janowi Kulasowi, który już nie żyje, obecnemu wójtowi Bernardowi Gruczy, no i także starostwu, które także swoją cegiełkę każdego roku ma w tym festiwalu. Bardzo dziękuję. za ogromną pasję, niezwykłą wrażliwość oraz wieloletnie propagowanie twórczości artystycznej. A perła zostaje przyznana dla Galerii Sulmin. Zapraszamy serę właścicieli, panią Alicję i pana Mariusza Zawieruchów. Drodzy Państwo, gdy 10 lat temu zaczęliśmy tą naszą przygodę z Galerią Sulmin, właściwie z jej ruinami, to nie spodziewaliśmy się, że stanie się tą naszą pasją i że będziemy musieli poświęcić się temu całkowicie. Natomiast cieszy mnie bardzo, że nasze działania są dostrzegane, że wspierają nas również władze gminy. Tutaj serdecznie dziękuję panu Wojciechowi Tankowskiemu. Niektóre z tych działań są przez gminę sponsorowane, na niektóre poszukujemy innych środków. Natomiast ja chciałbym Państwa prosić, żebyście obserwowali naszą stronę internetową, polubili na Facebooku i czynnie brali udział w tych działaniach, tych wydarzeniach, które organizujemy. Zapraszam bardzo do galerii. W malowniczym zakątku Szwajcarii Kaszubskiej dla Ostrzyce Hotel and Spa z Ostrzyc, a na scenę poproszę właścicieli panią Teresę i Jarosława Brylowskich. Urocze, piękna miejscowość rozciągająca się nad Jeziorem Ostrzyckim. No i tam też powstało piękne miejsce do wypoczynku, piękny hotel Z basenem, jacuzzi, oj, wiele, dobra restauracja i wspaniała. Zapraszam na scenę przedstawiciela, właściciela pana Piotra Pospiesznego. Do Białki Tatrzańskiej, także mamy wszystko na podglądzie, wiemy gdzie jest. Otrzymane wyróżnienie. Zapraszam również wszystkich Państwa do rozsmakowania się w wyjątkowym miejscu, jakim jest restauracja Roda. Tak jak Pani tutaj starosta powiedziała, można u nas również zagrać w golfa, ale także w tenisa, w bóle, czyli tak zwaną petankę oraz jeździć konno. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i zapraszam do odwiedzenia Tokar i skorzystania z wymienionych Efekty kulturalno-sportowej poprzez atrakcyjne zagospodarowanie przestrzeni publicznej w Stężycy. Tomasz Brzoskowski, wójt gminy Stężyca. Chciałbym serdecznie podziękować kapitule, która przyznała tak zaszczytną nagrodę zarządowi powiatu na czele z panią starostą. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego. Jest to na pewno nagroda wszystkich radnych i wszystkich naszych mieszkańców naszej gminy. Profesjonalny management, dbałość o wysoką jakość marki, a także wspieranie wielu inicjatyw społecznych. Super Perłę Kaszub 2015 otrzymuje firma Markopol, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Paszczyna. Firma znajduje się
na Kaszubach, które często nazywają się Szwajcarią Kaszubską. Z tego też powodu nasza firma jest firmą polsko-szwajcarską. Powiem nawet więcej, że jest firmą kaszubsko-szwajcarską, ponieważ ja po 31 latach przebywania na Kaszubach podobno mam prawo nazywać się Kaszubem farbowanym. Kultywowanie pamięci tragicznych losów polskich zesłańców poprzez wieloletnią organizację Dnia Sybiraka nagroda specjalna dla pani Lidii. W kapitule starostwu panu Władysławowi Woźniakowi, pani staroście, za docenienie naszego zaangażowania właśnie tutaj już od praktycznie 12 lat w organizację Dnia Sybiraka. Jest to faktycznie dla mnie, jak i dla moich pracowników taki dzień szczególny, kiedy to patriotyzm, myśl o ludziach, którzy walczyli o ojczyznę, jest ten dzień najważniejsza. Naprawdę przeżycia, jakie w tym dniu w ogóle są w nas, poprzez to, że spotykamy się z tymi osobami, jest niesamowite, aż trudno opisać słowami. Chciałabym tutaj z tej strony prosić, żebyście Państwo, jeśli chcecie pomóc mi, to zaangażowali się w to, żeby młodzi ludzie przyjeżdżali na tą uroczystość, żeby mogli poznać ludzi, którzy faktycznie spotkali się z tym ciężkim losem tam na Syberii. Bardzo dziękujemy za to wyróżnienie kapitula, przede wszystkim pani staroście i panu przewodniczącemu za to szczególne wyróżnienie. I chcę powiedzieć, że rzeczywiście żadne informacje pani starosto nie wyciekły, bo jakiś czas temu pani starosta i pan przewodniczący dopytywali się mnie, czy dotarło zaproszenie na galę Perły Kaszub w Kartuzach 5 lutego. Dotarło, a czy będziesz? Postaram się i jestem, ale nie wiedziałem, że będę uhonorowany, a to traktuję jako zobowiązanie, żeby dalej pracować na rzecz Kaszub, Pomorza, Za ogromne zaangażowanie i osobisty wkład w rozwój nowoczesnej infrastruktury komunikacyjnej, a chodzi głównie o pomorską kolej metropolitalną. Nagroda specjalna dla pana Mieczysława Struka, marszałka województwa. Chcę bardzo podziękować za przyznanie tej nagrody, która jest przecież nagrodą w istocie nie tylko dla jednej osoby, bo trudno jest sobie wyobrazić realizację tak gigantycznego, epokowego, niektórzy nawet mówią cywilizacyjnego przedsięwzięcia, jakim jest budowa Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, która dopiero otwiera dzisiaj drogę dla realizacji wielu kolejnych odcinków, które będą łączyć nie tylko Kaszuby, ale przede wszystkim Kaszuby z metropolią gdańską. Wiele osób, część jest na tej sali, jest marszałek Świrski, jest pan poseł Lamczyk, bez którego trudno byłoby sobie wyobrazić połączenia z Kartuzami, bo przecież modernizacja linii Glińcz-Kartuzy otworzyła właśnie tę drogę. Dziś oto mamy takie fakty. 17 par pociągów do Kartuz, czyli obejmujących część gmin powiatu kartuskiego. 160 000 ludzi dojeżdżających codziennie do pracy i szkół, korzystających z kolei metropolitalnej każdego miesiąca. Mamy nadzieję, że panie marszałku Świrski dojdziemy do pół miliona, a nie 160 000. Ale trzeba ludzi zachęcić do tego, żeby korzystali z tej formy komunikacji. To jest rzeczywiście wielkie przedsięwzięcie. Wiem, że bardzo sobie je Państwo cenią. Ja przede wszystkim dziękuję mieszkańcom powiatu kartuskiego, bo to oni oddali na mnie głos, ale przede wszystkim za kolej metropolitalną, za połączenie Kartuz przez Glińcz, dopełnienie tej kolei metropolitalnej, bo jak wiemy, najważniejszy potok pasażerów właśnie stąd idzie i ta kolej została właśnie dopełniona, ale jak pan marszałek mówił, ona się będzie dalej rozwijała. Wszystko zrobimy, żeby były węzły integracyjne, żeby zajechała dalej, a teraz nam zazdrości Kościerzyna, musicie też im pomóc. Dziękuję bardzo.